Ya, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama munyi ku aku madah kita, aku tetap bisi datai merindang kita becherita kita ngena cherita ke agi bisi de ba channel aku tu. Nyadi kitai bela nemu ba channel tu agi bisi dua iti cherita ke lama. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita garai ba tusun ke 49. Nyu enda berasai kitai nyudah terengkah ba datai ba tusun ke 49. Nyadi tusun ke 48 nyin kemari cerita garai deleka ka aku naka bala sida ke nganti penatai sida giuk. Sida ke senua meh nya nganti penatai giuk kenu ku cerita laban sida nadai nyadang giuk tu ke mati nyau udah kelalu lama. Nama kebuah sida giuk tu enda pulai? Nama sida giuk enda betemu ke rumah orang ke munuh anak iya bugap suba? Enda patut sida enda betemu ke nya. Bendar enda meh bala orang nya belalai. Pia deh ko sida iya. Kumbai sida iya belalai. Bala orang ke munuh bugap suba. Meda sida giuk kelama nadai datai. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi. Lalu bisi baum enti sema bala sida giuk tu nadai datai setarang dua tu. Kitai tu meh nulung iya ngiga nya. Nadai orang bukai deka andal. Nyadi kitai minta saup rumah bukai. Pia deka runding sida iya laban Enti sema sida giuk enda tetemu ke iya, enti kitai nemu nya dulu, kitai sigi enda telaban ke orang nya. Laban kitai meda bugap nya suba ukai meh nya entu orang sengapa anak giuk nya alah dibunuh orang nya mati laba orang nya. Nyadi dipelaba ka aku kitai tu kira nadai enti ngelaban nya. Tang enti kitai nulung ngiga kitai temu ke sida iya. Kitai mulai kediri semina madah ke sida iya dini enda tunga menua. Kitai anang nguji-nguji ka ngalah ke sida nya. Semadi meh kitai udah betemu enggau giwa baru, baru kitai madah ke iya dini tunga menua nya. Awak ke giwa ngatur serang iya. Pia deka sida iya. Nyadi kenu ko cherita bala sida nya serumah setuju magang enggau aum bala sida ke bisi tinggal dia. Laban enggai nyadi enda setuju. Kasih ke tudah giwa ke ngiga nya ngelama nya. Neh. Nyadi sida iya baum lalu ngiga orang menua bukai rumah bukai ukai sida iya aja. Orang ke rumah bukai debai ngambi ke bela bisi besaup begiga ke nya. Pia deka. Aaa sida iya baum diatu nyu begiga ke orang ke rumah bukai enggau begiga ke munsuh ke udah munuh Bugap suba. Nyadi udah meh sida iya bulih. Nyadi sida iya bejalai begiga ke endur nya. Kenu ku cherita pengelama sida nya begiga sida lalu nadai tetemu ke rumah sida munsuh ne rumah kitai Iban nyu udah bisi setarang ga sida tu bejalai kenu ku cherita sida ke begiga ke rumah kitai Iban tang lalu nadai temu. Nyadi pia mega bekau. Bala sida giuk ke bejalai nya suba ka terubah sida nurun aja sida iya bisi tepeda ke bekau re nya tang udah nya bekau sida nya lalu nadai agi temu. Uhh nyadi keterubah sida ke nurun ari semak agi semak enggau menua sida iya bekau nya ukai bekau kaki ke temu bekau pantap tang mal meh. Bekau pantap nemu nya bekau sida pantap bala sida ke ngasu buru menua nya sekali ke nya bekau bala sida giwa ke bejalai suba. Tang dep pelaba ke sida iya nya endang sigi bekau sida giwa pia deh ko. Ari nya kenu ku cherita sida lalu majak niti entali jalai sida nya ngicha ke iya bisi betemu ngusa giwa meh lalu datai sida iya ba endur ke patut bepechah-bepechah begiga ke nya pia deh ko ka baum. Tang nyau bisi menua tarang udah. Nadai ga sida temu ke bala bekau sida giwa tau ke rumah kitai Iban nya tadi. Iya ke disangka sida iya ke munuh Bugap. Nyadi nyau kelama kelama sida iya bejalai sida nyudah rembus ngagai menua kitai Iban kin. Nemu ga sida tu jalai kin. Nyadi maya sida ke rebus kin kenu becherita, sida iya baru bisi tepeda ke bekau orang ke selalu enda bejalai kulu kili. Nyadi sida nya belaba ke nya bekau kaki bala sida jiwa. Ari nya sida iya majak ke pejalai diri enda nemu nya ke bekau kitai Iban ke ari menua nya ke bejalai kin kitu nengah kampung nya. Nyadi kenu ku cherita kampung nya maya ke ngasu maya ke bejalai macam meh orang ke nyumpit endang sigi selalu nengah jalai nya. Reti nya sida tu nyudah semak enda enggau menua kitai Iban tang sida iya enda nemu nya. Bekau nya bekau kitai Iban menua nya. Endang sigi dikumbai sida iya bekau bala sida giwa. Sida iya andal enda ati uhh enda lama enda bisi kitai tu betemu enggau sida giwa da pelaba ka aku. Tu nyu udah bisi bekau sida tu ditu nyu mayuh enda gaya tu pia pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya majak ke pejalai. Kenu ko cherita. Sekali meh lebuh maya sida iya ke majak ke pejalai sida iya. Dia meh sida iya tak bisi ninga munyi nyawa orang. Tang nyawa orang ke dinga sida enda mayuh. Angka ke dua iko ke besaut-saut deh munyi nyawa orang ke dinga sida iya. Nyadi sida iya ka beratika nya enda ragak sida iya. Kenu ko laban kebuah sida tu enggai ragak ka nentuka nya sida giwa ke ukai. Enti nya ukai giwa munsuh meh nya laban kitai enda entu nemu. Enda entu nemu menua tu tang da pelaba ka aku kitai kitu sigi udah ngalih ngagai menua munsuh. Tang orang ke munyi nya empai empai temu kitai munsuh ke ukai taja pun kitai udah ngalih kitu laban sida giwa udah dulu bejalai ari kitai udah berapa lama angka sida nya tesat tau sida nyau bepusin ba endur tu. Pia deka. Ari nya, kitai anang entu ngeragak kediri. Dinga ke manah. Iya deka. Sida tu tadi, bala orang ke begiga ke sida giwa ke nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya bela ngenap kediri empu lubah-lubah. Laban ke enggai ke didinga orang nya laban dinga sida nyawa orang nya sigi enda mayuh. Kira iya dua iko ke besaut saut. Nyu lama kelama nyu terang agi nyawa orang nya dinga sida iya. Nyadi semak sesemak nya baru sida iya tepeda dua iko nya ukai bala sida giuk. Tak dua iko ke nyubuk. Angka bisi nyubuk utai ke ka disumpit orang ke nyumpit. Nyadi sida iya nyau tekenyit nal apu pia deh ko. Enti baka nya udah semak meno munsuh tu. Nya tu udah bisi munsuh nya ukai nya bala sida giwa deh. Pia deh ko sida nya tadi deh. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi laban ke Ngai entu mayuh leman laban sida ngira enti orang nya kering enti sida ata mantap enggau orang nya, orang nya enda ulih pantap lari tau bepadah cuma sida iya mati. Pia deh ko. Nyadi siti utai kenangi sida iya enti sida ata ngemai orang nya bepantap taja pa sida iya mayuh. Sema orang nya ka ngelaban siko rari. Ulih meh nya bepadah lagi temu orang pengawa sida iya pia deka nyadi ketuai sida iya kenu ku cherita enda ngemai mantap orang nya tang ngemai nyumpit orang nya kenu ko. Nyadi meda ketuai ita ngemai nyumpit dia meh siko nya. Endang sigi ketuai sida iya nyumpit nya kenu ku cherita. Disumpit sida ketuai sida siko peda tak bital kena lekat deh. Nyadi meda siko nya udah lekat disumpit sida siko. Nyadi enda entu jauh anda enggau pepanyung madah ke bisi munsuh dua iko nya tadi. Tang sapa orang ke nulung utai nya dekampung seduai tu nyumpit tubuh dua aja. Nya. Nyadi enda lama ke belanda ari endur nya seduai lalu rebah. Gaga amat bala orang ke ngiga sida giwa tu tadi meda dua iku udah ulih sida iya. Neh. Pia deka ketuai sida iya. Baru nurun ngiga empai nurun ngayau nyalah ngerang nyerang menua rumah. Udah bulih kitai manah burung tu. Pia deh ko ketuai sida nya tadi. Nyadi ninga ketuai sida madah ke burung sida iya manah. Gaga amat sida dia. Bisi ati kedua iya ka terus ngemai sida ngiga menua munsuh pajak agi laban te semak tu. Pia deh ko. Nyadi sida ke ngiga giwa tu kenu ko cherita sida tu betuai ke tuai rumah Bukum Bukum lain nama iya tu tuai rumah Bukum enggau tuai rumah Migi. Nyadi bala sida tu tadi enda tentu mayuh nal laban tu ukai kira ka ngayau deh kira ka ngiga bala sida giwa ke tesat enda tetemu ke rumah. Kitai Iban ke ka dalah sida iya orang ke munuh Bugap suba. Pia deh ko. Nya kebuah sida tu enda mayuh. Bisi ngempat iko sida ke ari rumah Bukum nya enggau tu rumah. Nyadi pia mega iya ke ari rumah Migi nya bisi ngempat iko enggau tu rumah nya empu. Laban sida tu endang setuju sigi ka besaup ngereja utai. Nya kebuah sida empat ari rumah siti nyin empat rumah siti begulai. Enti ka orang da sida tu udah temu ke rumah kitai Iban nya kenu ko sida enda ka ngalah ke nya laban kebuah sida enggai ngalah ke nya sida iya sigi ngira diri enda telaban kitai Iban laban meda bugap nya suba kering bugap nya. Kitai ke nemu ga bugap tu bisi akal tang menda telaban ke kitai Iban ke munuh iya nya. Pia deh ko ari nya sida tu kira nulung ngiga enti tetemu ke menua kitai Iban sida iya ka ngiga giwa nya laban giwa nya orang ke dikarap ulih ngelaban kitai Iban dia. Tang kenu ko cherita laban Sida tu tadi udah bulih dua iko kitai Iban tang nya ukai dipantap sida iya, disumpit sida iya. Mati Iban dua iko nya tadi ke disumpit. Nyadi kenu ku cherita orang ke disumpit sida iya nya ukai orang rumah sida Garai din dua iko ke nyumpit nya tadi. Nyadi Orang ke rumah bukai tang ari rumah ni rumah ni enda sebut tang nya kitai Iban nadai dipadah ka ditu. Ari ari rumah sapa dua iko nya nadai dipadah tang menya kitai Iban ulih sumpit sida iya kenu ko cherita. Ari nya sida tu chukup gaga madah ke burung sida iya manah lalu empai bejanji bisi ka nyerang rumah ka ngalahka menua kitai udah bulih dua igi pala. Pia deh ko. Nyadi pala nya sigi nebai tuai rumah laban sida tu pama utai ke baka nya endang sigi tuai rumah ngempu. Tuai rumah Bukum enggau tuai rumah Migi nya ngempu pala nya. Sida tu tadi laban ke nyau kelalu gaga deh udah sida ke bulih. Dua igi pala. Kenu ko cherita, agi ka majak jalai ke mua. Laban sida iya empai nemu dini endur rumah enggai ke detusi legi maya ke betemu enggau giwa. Enda nyamai enda ngiga ga datai dia agi ke kalat. Nyadi sida keran ka nganjak ke mua ngambi ke nemu dini endur tapak rumah kitai Iban nya. Pia deh ko runding tuai rumah dua iko tu ngemai bala iya. Nyadi taja pia sida iya ngira diri bejalai belubah-lubah. Enggai ke sida tak kepapa bejalai nya. Tak bejalai meh sida iya nyau lama kelama sida iya bejalai nya baru sida iya bisi ninga nyawa orang ke chapuh. Kenu ku cherita. Nyadi udah sida temu ke nyawa orang nya sida iya enda mansang kin laban endang sigi amat. Nitih ke jaku janji sida terubah ke nurun. Sida tu endang ukai ka ngiga ukai ka nyerang tang ka nemu dini ne menua. Sida enti nyerang sida enda tan tubuh ka lapan iko aja. Ari nya sida tu enda nyerang tang sida udah bulih pala dua igi tadi. Nyadi sida lalu mupuk mulai kediri sida lalu berandau. Pia deka randau sida tu. Baka ni ku sida giwa. Tau enda temu ke menua tu. Kini ke pengelimpang sida nya. Menua Iban tak kitu tunga iya. Sida tu tau angka nya limpang ke bukai ga. Pia deh ko. Kitai tak nyamai enda ngiga tu. Nyadi arap kitai tu betemu enggau bala sida giwa ba rantau jalai. Pia deh ko. Tuai rumah ke ngiring sida tu deh. Nyadi nama deh sida majak mulai kediri berumban-berumban sida tu pulai. Laban kebuah berumban enggai ke kitai Iban nya nemu sida nya sida iya enda mayuh agi ga dua iko udah dibunuh sida nya. Enti meda nya nadai pulai tentu orang ngiga nya. Pia deka runding sida ari nya sida tu nyau berumban mulai kediri. Beguai ke betemu enggau giwa enda mu dini endur meh asal betemu enggau giwa nya baru sida berani ngemai giwa kia. Pia deka. Nyadi nama deh pulai meh sida tu. Nadai meh sida iya betemu ngusa giwa tang majak ke bejalai pulai. Tang pandai sida tu pulai kenu ke cherita bekau degaga ke sida iya deh mansa kayu depan tap kayu ke besai-besai agi meh depan tap. Ngicha ke bekau nya lama agi deh temu. Mayuh kayu depan tap sida iya nanda jalai deh. Nya baka nya ku orang kelia nanda jalai ngambika kitai enti ka napat ke nyamai bisi meda bekau pantap nya nya titi kitai. Aaa pia ku. Orang kelia nanda jalai deh. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke mulai kediri udah sida ke tetemu ke rumah kitai Iban tadi. Enda amat enda meleka ngapa sida tu sampai sida tetemu kedini menua Iban tang semina sida enda berani ngalah ka aja laban temu sida iya Iban ke menua nya ukai entu orang sengapa. Tang sida iya salah rumah ukai rumah sida. Garai ke temu sida nya kenu ko cherita. Nyo nama deh ditu kitai nyunang bala orang ke ari rumah tu ukai rumah sida garai ukai mega rumah belabong ukai mega rumah buli orang ke betemu mati dua iko tu kenu ko cherita. Kenu ko cherita bala ke ari tuai rumah Utong. Meda Saga enggau Bantin ke nyumpit lalu nadai mulai kediri, sida tu tadi kenu ku cherita tusah enda ati laban enda kala meda dua iku nya lama enda deh. Nadai bulih tauka bisi bulih ambih seduai tu ka lama da kampung pan meniga malam. Udah nya seduai lalu mulai kediri pia deka. Ngelama tu, pia deka sida serumah nya dia. Tang meh sekali tu, nyau lebih ari tiga malam, nyau udah bisi ngelima malam seduai tu dikampung, enda patut ke enda pulai udah ngelama nya. Pia deka. Nyadi seduai apan nadai madah kediri bejalai bangat kelalu ka ngelama nya. Tang tu nadai datai. Pia deka. Sida serumah nya dia. Nyadi mupuk sida tu irau kada anak tesat dua iko tu pia deh ko. Nyadi sida betanya iya kini ke seduai tu ke selalu nyumpit deh. Pia deh ko sida dia betanya. Eii dini nya bisi bukai ke bukai ke. Dia meh nya ba pulau burung dia. Dia ke mayuh jelu mayuh burung ruai macam utai ke bisi selalu ulih seduai nya kia. Pia deh ko sida iya. Au nyumpit ba Pulau Burung nya. Nyadi kenu ko cherita enti bekenya. Manah kitai bela kia begiga ke seduai tu. Angka seduai tu amat tesat sebelah Pulau Burung. Nyadi Pulau Burung kenu ko orang tuai ke madah kelia. Selalu enda bisi utai ke nyelai dia. Ka enda bisi antu. Nyadi Enti kitai silap sigi ka ngemai kitai tesat, pelaba ka aku seduai nya sigi tesat dia. Manah kitai begiga ke seduai ngagai Pulau Burung kia. Pia deh ko bala sida nya tadi kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya sida serumah lalu baum. Nyadi ukai semua sida serumah tu ke mansang begiga kia kenu ko laban. Bisi menya iya ke ka enggau bisi menya ke mayuh madah ke diri bisi pengawa tadi. Tang meh taja pia bisi ke ngempat ngelima iko laban nadai nyadang utai ke nama nama nyadi nya ke dikira tesat aja nya. Ari nya sida tu tadi bisi ngempat lima iko nurun nuju Pulau Burung ke selalu endur seduai nyumpit pia deka. Sida tu tadi. Nyo nama deh kenu ko cherita sida iya mupuk bejalai ngagai Pulau Burung. Nyadi ari endur nya ngagai Pulau Burung kenu cherita iya pejalai kitai sigi ngerumban ukai te nyubok utai nya. Iya sehari setengah bejalai enda sigi bisi. Pama bejalai sehari setengah neh. Nya peda penyauh nya meh nyauh munsuh ari rumah sida. Sida tadi neh. Nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida serumah nya lalu bejalai nyidi bekau seduai iya ngagai Pulau Burung kia. Amat ke nama pulau nya udah Pulau Burung. Kati ku enda mayuh jelu mayuh burung deh. Enti nama nya udah Pulau Burung. Nyadi bejalai meh sida iya kia nyidi bekau. Nyau lama kelama sida iya bejalai sida tu tak enda nyamai ati sium lain sium utai ke disium deh. Nyau udah sida besemak enggau endur dua iko nya ke mati kenu ku cherita. Nyadi bau utai nya kitai nemu bau bangkai bau kitai mensia deh. Lain bau iya enda baka iya bau but jelu sida tu lalu mupuk enda nyamai ati tang taja pia depajak ke pejalai nya. Bisi sida tu ati sida ngerunding bisi utai kena manah nyadi pia deh ko. Nyadi nama deh depajak sida bejalai. Iya mekira nyu pemeda kenu ku cherita. Dia meh sida iya meda lunyung taja begemung aja depeda sida iya. Nyadi sida lalu ngerumban nuju endur lunyung nya ke begemung. Nyadi bau nya tadi nya majak tajam setajam. Sekali meh sida iya meda laban nyu ka enda dipeda nyu kumbai baka utai ke ngapa ke tutu lunyung ne. Nya baru sida iya meda bangkai seduai nya kenu ko cherita detutu lunyung nyau udah but. Nyadi maya sida ke berati ke bangkai nya amat tubuh amat bisi nadai menawa tang meh pala seduai nya tak nadai agi. Nyadi sida iya lalu tusah ati ngenang ke pala dua iko nya bela nadai temu kini kena. Nya nyadi sida iya enda sigi nemu nya munsuh meh nya. Pamai iya nadai pala. Enti iya mati laban jelu laban antu tentu tubuh bukai bisi rusak tang pala enda enda patut nyau nya pala nya sigi bekau bumbung pia deh ko. Nyadi temu sida mati laban munsuh. Nyadi kenu ko cherita maya nya lembau-lembau enda sida ngemai bangkai nya pulai laban ke nya udah kelalu bau. Nyadi sida iya alu nanda bangkai nya kenu ko. Tanda sida iya endur nya jerkek nya meh tanda iya jerkek sida iya. Nyadi udah nya jerkek sida lalu mulai kediri kenu ko. Pejalai sida iya. Mulai kediri bekenya ga iya berumban amat tak sehari setengah baru datai derumah. Ari nya sida iya lalu begau madah ke orang derumah dua iko nya ukai tesat tang udah mati. Pala seduai iya udah nadai agi. Nya deh ko nyadi bangkai seduai iya kami enda ulih ngemai laban nya udah balat amat kelalu bau. Pia deh ko. Nyadi bekeni ko runding kitai enggau dua iko nya. Pia deh ko sida dia. Nyadi kenu ko cherita bala sida serumah enggau orang ke ngempu tubuh orang ke mati nya. Ngempu bilik sida ke sebilik nya enggau orang ke mati nya nadai runding bukai. Semina ngemai mansang kin lalu numbak ke dua iko nya din pia deh ko laban da bai sigi enda ulih ti utai udah bau pia nyu udah but. Nyadi nama deh sida mansang kin baru kenu ku cherita mansang sida kin endang baka perengka ke dibai kena orang numbak ke bangkai bai ke manuk semua kena engkelan tanah macam utai ke dibai. Kena sida iya kenu. Nyadi kenu ko cherita pemati dua iko tu enda digaga kelungun. Sida iya ke ari rumah enda bebai ke tikai senggang bebai ke tikai kerupuk kenu ko. Kena mungkus dua iko nya laban ke udah bau lalu ditumbak ke ngena bebalut enggau tikai kerupuk enggau tikai senggang nya dua iko nya. Nyadi enda sida nempaya ke lubang dua iko nya. Diperimai ke sida iya enda dipambak ke ba siti endur ke nya tang diperimai ke dalam nyin lubang chukup besai deh pemati dua iko nya. Nyadi ba pulau burung nya kenu ko cherita nyadi ke pengingat sida iya bisi pendam dua iko nya dia digaga sida langkau tang langkau nya ke digaga ukai nya. Ngena kayu ke nyengala kayu ke bisi semak nya meh digaga sida langkau digaga sida enggau atap daun ke sebelah nya meh kenu ko. Mau orang kelia tu macam daun ke tau nyadi ke atap enti ne nemu daun luang nya ka nyadi macam daun biru nya ka nyadi gaga ke atap. Ukai semina iya daun mulung aja deh. Nya enti nadai daun mulung nya meh utai ke dikena utai bukai ke baka nya. Pia deh ko. Nyadi langkau langkau pendam nya dua iku nya lalu bisi dia meh nya kenu ko cherita. Nyadi udah utai nya temu sida endang baka selama mulai kediri ngagai menua sida ngagai rumah sida iya lalu utai nya. Nyan nyau baka ke ngemai peransang ngagai sida iya ka begiga ke munsuh ke ngachau ke munuh dua iko nya ga sida tu kenu ko. Nyadi sida tu pulai ke rumah ngulit sida tu dulit ka nya nya. Nyadi udah nya dulit ketas ulit udah tembu re ketas ulit kenu ko cherita sida serumah nya lalu baum bekeni meh gaya kitai ka. Ngiga orang ke munuh dua iko tu. Pia deh ko. Nyadi enti tu enda digiga kitai majak tu ila ka nyerarai ukai nya aja iya. Laban sida iya baka jani enti udah makai tai ka makai tai belama. Ari nya kitai enda tau enda bebalas ke utai tu bayak ke ulih bayak enda kitai tetap deka ngiga. Enti kitai enda telaban ke rumah orang baka sida tu ke bipa kitai semak rumah maya orang ke bisi bejalai kediri amat meh kitai udah tebalas. Pia deka sida ke dia deh tuai sida setuju meh setuju enggau pengawa ke dekaum sida nya. Nyadi amat kenu ko cherita sida iya lalu baum. Ngiga orang ke munuh dua iko nya tadi nya. Nyadi maya sida ke baum sida nadai temu ke orang bukai ke dibai sida iya ke engka sida ke serumah nya aja. Enda nemu nama rumah orang tu tak kediri kini nempuah kini jauh kediri nya kebuah nadai orang nadai rumah bukai semak enggau sida tu ko. Nyadi rumah sida garai kenu ko cherita jauh meh ari endur tu tang sida tu suba kala ninga rita orang ke nama garai. Nya reti tu ukai siti menua endur kitai Iban tu. Nyadi orang ke sigi besemak enggau sida garai suba orang rumah buli, rumah belabong kenu ko. Nyadi rumah utung tu semina kala ninga rita garai aja tang enda nemu dini endur. Tunga ngiga sida garai tu. Enti temu nya udah nya ne bai ida enda temu kenu ko. Nyadi kenu ko cherita nadai ngawa kitai ga nadai raja berani. Engka ulih kitai enggai meh kitai enda bebalas pia deh ko tuai rumah utung tadi. Nyadi kenu ko cherita sida ke serumah ke mati tadi saga enggau. Saga enggau Bantin eh. Enggai meh kitai enda bebalas ke pemati Saga enggau Bantin tu pia deh ko. Nyadi enti sema orang ke menua bukai ninga kitai tak mati baka nya mati udok mati manok. Tak nadai kukuk kitai tu nadai malas lalu. Reti nya kitai tu diketawa ke orang ila kumbai orang takut. Pia deh ko. Tuai rumah utung nya nya amat takut sida tu suba. Nya sida tu ke nempuah diri ngambi kena temu munsuh ko. Ko jako tang menyut temu munsuh. Nyadi sida iya lalu ngaga timpuh lalu nurun kediri. Kekengka sida serumah meh nurun magang sekali tu nya. Rugi amat meh nyudah dua iko kurang deh. Dua iko ke kurang nya orang ke selalu ngeruga kampung menua nya nya. Endang selalu nyumpit begiga ke jelu. Tau enda nurun sida serumah enti dua iko nya agi idup kenu ko bulih jelu endang sigi dibagi. Nadai dua iko nya beleman enggau sida serumah dia. Nya chukup sayau sida iya ngenang pemanah budi dua iko tu ngagai rumah sida dia. Nyadi sida iya nurun kenu ko cherita jam kitai pan nurun. Nyadi peninga cherita garai ba tusun ke 49 Teleka ka aku naka tu nyadi tusun ke 50 dinga kitai baru uhh pegila. Nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngambi kitai sama bela kunsi ke cherita munyi ke kenatai ka aku ngagai kita ba channel tu sekali tu. Nyadi peninga Sida tu nurun enda tetemu laban sida ke enda begulai enggau sida garai sida iya aja tang bekeni ko sida tu ulih betemu enggau sida garai tu ila nyadi ba tusut ka datai kitai nemu kitai ninga cherita garai meh orang ke nyaup sida laban tu cherita enda sigi cherita garai nyadi ba tusut ka datai. Kitai nemu dini enu garai bulih sida tauka betemu sida. Nya aja ari aku sekali tu. Terima kasih peninga, arap kita mujur dalam semua pengawa.